Como cada fin de semana, estamos aquí, en Rodolfo Acerbi. Constructor inmobiliario. Constructor inmobiliario. Acabo de La vuelta de la gira. Auspicia en este momento Don Satur. Galletitas agridulces. Bueno, Allí está nuestro compatriota. volviendo a una gira muy dura. La verdad muy pobre porque no conseguimos chicas y no sé, loco. No sé qué nos pasa. Hagan algo. Pobre chico, está re en pedo. Acá te baila un pasito, ¿verdad? Vale, ¿vos querías bailar? ¿No querían bailar ustedes? ¿Sabes qué baila ahora? Bailen ahora. No se abran tanto, boludo, júntense. Ahí, ahí. Ahí nomás. Ya. El perro con estuche. La galletita! ¿Sí? ¿Quién hago con la galletita? No hay más galletita, parece.